Hi guys, welcome back to my series on Setswana scriptures. I apologize, I really do apologize to my international subscribers. They're asking me to do subtitles, but unfortunately I'm not there yet, but I will one day with a good production team. Tsatsi la gompieno ke bua mafoko a tswang ko mothong wa rre a ya ko mothong wa mme a mo rata hela jalo le mahoko a motho wa mme a bolelelang wa rre a mo rata. Wa rre o na le go bua ka dipopego tse di mo kgathang thata ka e le motho yo o direletsweng go leba a itumediswa ke dilo tsa di bonang. Wa mme ene o itumela thata ka go utlwa a bolelelwa mahoko a molemo a mogalesega. A na dinao tsa gago di dinte jang di le mo dithakong wena morwadi wa kgosana. Malokololo a dirope tsa gago a ntse jaaka majana a tlhokegang e le tiro ya diata tsa modiri yo setswerere. Khubu ya gago e ntse jaaka phafana e kgolokwane e go sa tlhokafaleng bojalwa jo bo thakantsweng mo go yone. Mpa ya gago e ntse jaaka mokoa wa mabele o dikanyeditsweng ke dithunya tsa masoma. Mabele a gago a mabedi a ntse jaaka ditshetswana di le pedi tsa mafatha. Thamo ya gago e ntse jaaka kago e godileng ya naka lwa tou. Matho a gago a ntse jaaka makadiba a Heshibone fa kgorong ya Bathe Rabime. Nko ya gago e ntse jaaka kago e godileng ya Lebanon e lebileng kwa Damaseko. Thogo ya gago mo go wena e ntse jaaka karamele le moriri wa thogo ya gago o ntse jaaka bohibidu jo bo mokgona. Kgosi e golegilwe ke dikgaro tsa yone. O monte o kgatha jang wena moratwa ka go natefa. Go gola ga gago go ntse jaaka mokolwane le mabele a gago a ntse jaaka masitha a mofene. Ka re ke ta palama mokolwane ke ta tshwara dikala tsa one. A mabele a gago a nne jaaka masitha a mofene le lonko lwa mowa wa gago lo nne jaaka boapole le molomo wa gago o nne jaaka bojalwa jwa mofene jo mo molemo bogolo jo bo fologelang moratong wa mesente bo buise dipounama tsa ba ba robetseng. Mantswe a latelang ke a mosadi. Ke wa gagwe morati wa me mme keletso ya gagwe e lebile nna. Morata wa me ntlo a re tswele nageng re ye go lala mo metsaneng. A re phakelele kwa masimong a mofene re bone gore a mofene o kukuntse le gore a dithunya tsa one di phantse le gore a garenate e thuntse ke ta go naya lorato la me teng. Ditholwana tsa maithatiso di ntsha lonko lo lo monate le maungwe mangwe le mangwe a rategang a mašwa le a magologolo a fa mejakong ya rona. Ke a go boloketseng wena morata wa me. Ke eletsa jang wa bontse jaaka kgaitsadiake yo a muleng mabele a ga mme. Ke ne ke tare ke go fitlhela kwa nte ke go ate mme go tabo go sena ope yo o ka nnyatsang. Ke ne ke ta go goga ke go isa mo ntong ya ga mme yo o neng a ta nthuta. Ke ne ke ta go nosa bojalwa jo bo tswaisitsweng jwa matute a garenate wa me. Letsogo la gagwe la molema le ne le ta ntshametsa. Letsogo la gagwe le legolo le ne le ta ntamparela. Ke a lo ikanisa lona bo morwadi a Jerusalema gore lo se thotheletse le fa e le go tsosa lorato
go te go tsamaye go kgathege lona pele.